Ja, malo le se fu modiela tu fase manu va per fo ile tato ali fase le ni tula la fiafi ia me fo ni tula ma tu fo ile fa malo mal fa felinga fo le tato tunu ona pa ia le tu so la va se fa fai taulang tu pu mai o tato tunu o tato pa nga masani so la va se tafa nei ke lope o lo mo me tato por kala me ne fiafi malo le se fu modia malo fo lau malo fo ina malu bua e se so le sa malu lo o tongo tuno o le tongo va o le ni tau ya e fa pe te ka malu lunga tu ai le o mene o so ringa tu na fono le voi me tau man tu ya o le na i foi nei visinga na tu le mai te a me a kai le siti so sa o le pe o faile no fonga ma o fonga o fia to tele fa kupu ke le vesi mana tu ala vai o tai le taulanga tu tonu au kilani o le tele o fa fita le lo tupu ai me se la pe nei ta o i tele o misa i fa tele na fa mana tu le sile vai nga tele na va tu tato por kalame ia o fale kalapu le si vai nga le o tele na fa tupu nei ni se la to vesi ia to loila o le falma ini mo i manua tunga mai le la o malos o le vaenga le lo tapa i mtanga luenga le mamalo le tatu tunu i se feso soani vo le tatu tunu fa ke si la fia o le i se furu ku ka ki o ka fo o le faito to ai lo la po lo mota o te tauna i longo mtanga luenga le fai fo etele o mauti no le lei po o le la au malosi le o se la au malosi mo i po se mea kaalo o le fautuanga tau wana wala au ia mtanga luenga leo ia o le talo lava ia talo si ina ia mo ule malosi o i la ua fo o i tonu le whanama i te mirene leo lo sa ili ia mtanga luenga leo le sa fatupu ina le whala la vele e volinga mai pe o le na o le awari i le po le me ena wha ngai le uli ia ni skuta pe ali i tumura wau ili i le whola mai o skuta ia tai pe o le tuina mai o le vaenga na leo o vaenga na o whamtalanga leo mo te minim tanga lunga leo sa wha ngai ne la tau ia skuka ia so la isia ia le la mana tufu au kilang ia kongo le o le siti Allah kere me pueka ia mauti noa la fo ila o lo fai su enga mai an tanga lenga ma la sai di la to lo fatu puna le fa fita ai o se fa manatu fo mo ila to lo o ta fa o sa ilo fi fa misa mana tua o lo ina milo fa ka silva enga le o le aba malosi ma fuala o fa saina o le ika fo i mal fi ko ono o le va enga i o fite na i fo le pe fite na inga ma se misa ia le sa o ma fo li si fa ngalo e me sia te min nei se ma no ma tatu tinu o le si i kau fa ngalo mari atu le fa la vele na tupuna ma vai so i fu ni sia lo tatu tinu o le asona na file na fa ma vai to fo i dainga le so fo ia tupunga le ana la ngoma bo to fo i no fa o ma lo ai ia fa pe fo i no sia so mo na le fa pe le ona le na ia ele isi ainga e te tau ona o se vai nga fa pe te mi fa no fa pe ni ono ni to nga fa le la fi mari ai mo le so sani mo le matanga lunga mala tunu Samoa pe ata tu tala no a fa i ni si lo ai nga e si le fi pe no taua o lo yeni la au malo si poni u penga malo si pongi fala au fa sainga pongi kupe wa kikele ai le fenga ruinga fa mo le tau na e bala mai fa tai stasio ai nga le na bala mai la sona fi ai lo e to finelia soli e se ka avale ma ko ka avale le ku i pe es ka avale ngo bildi mai lo to finland tanga le la fa ma ni ai soli o ka avale ngo e mana tua e fa i tete o tatu ai ngai i si va ngai a o tu ya lo ma fa na o ma tu petitele o te tau ma tu na silinga po fe me kupe lo ku ska avale fo o te tau na silinga po ile ta avale fa i tele o mana malama pe tele o mautino ba te tauna e vili mtanga luenga leo. Ele fa pe so fai kala, tu lo sa mo mal fa fonga. Lo fa te tauna, wa le simia. E ku o aki o ku ngi kengi vo le so fa ile fale on tavan. Fa i no mai to te lai. Tu mo va o ko sa ngare mu e ka ile siti pe afia no se si ka ile siti so le o le mai tawan tu nga le we fo pan fanga. O le ven fa me o le fu su anga na fai ona o le au ta fa. Lo si po fe me o so mi le fa. Mana tua o kile ni lava ia
o la e saunga le mu. O ve singa i alo whaisusuenga mtanga luenga le leo ma vaenga i e tutupu. Le ta ur fa Peritania isolate fo le incident ia po vaenga ia o la e te lo ye se masa ninga po se so tango i la tau ia. Tupu e whala vela. A le lau tele lava ia. O lo saunga le mu au kilani lau tele lava ia. Me se fo i nei i sa fau kilani me o lo tato ia. Ia, le le ia tanu se ia wanganga ma wai li poti whapea. O le li le na whapaina le whana il po le na sola le skuta. Ya lo sa din jangan bangalero. Mea se i maua si. Ke loa ai maua. Le tele sa ufam talanga fu le vaenga ono le lo fisisuenga. La o ye ia ma salongo mtanga luenga leo. I le sa fatu puina fa la. Ya lo sa din termine. Ele ko miana ai maua. Ele ko foi asa dungonga. Tu manu vau so le si mera o wa ia le termine. So ele nga ka vai so ngi le vai so teni yo ntuatu. Le meo le ka vale la vei au tafole awal. Sauli. Ami sa kama fu ye le paka o lai tu le yal ta vale ye le mela paka. Soli ai e ke longo fia inte vai tu pipi i mai ka pu ia fi korke. Ia eva ai au foi le e au ka fo fi kwa o mo tuto. O le so ri potio o ye le mtanga lu ngai le tula. O le fa fita u le irte mini o le la me la kiki fo o le na vala me se tasi o tamar tato tunu nei ia fre tato pokalami o lo kwa in ki so aku ran ka vala ngai ia son o le la fete na ilma fo fo sto ina wa le fa in ki o ki video le o la fo tu anga Samoa o ka ko ki kari kongu ia ta tau pe ona vala au le tanga luenga le o mana tua se man ele ma fai ona i loa mtanga luenga leo se ka avale le la via pe a fai te le vala au mai mtanga luenga leo li potina le vai a e vala au mai se meo le lua vai aso pe kuai foi pe vai aso foi fai si kuai wa ele o mauti no le o le fautuanga la pu e akor ka mane pu e akor ka ngaka le ta pale la isene pe fai mai e leo le la on fai ka valo la fautuanga e te taua ona e vala au pe mtanga luenga leo o le yaso fo ni sa vili me se tasi o se melena fasia o le sili o la for fenga lunga na la vea ilan tabali a fe mai o pol ale la wa ku pidi a wo muso kon o la fautuanga se o so le na vala mai va ka ngare bai saulo ia o na la o vainga ia so se taimi ale be tabali Waka ko eilanga nga foi le se man ka fai ke lo fai skama e fo linga loku ai ni ai awa ka pena longon mtanga luenga le lo ta tia la lipoti pe fe ani ai ma fainga se va ku lipo kila le ave o la lo ia po ai fai ni modianga la to lua wata tawa ona fai insurance o tatu tavali mali o le sile vaenga ele o fa pe atu se manuma fa fonga tatu tunu o le mo sa o komisi fo le se langa o insurance le ai o le fautuanga wa fa mama venga mo tatu tunu a wa o le sile vaenga o le lo tele na tele i tu pe o le la ve o le tavali le mo ka nga lenga la ve po sola fo ai kinga inga lo e fai lo ka ba so lo malem fai na fai ave lo kia ido ai te taua ona fai insurance at taba pe fai me lo ka ba lo la fifse lo fiku suma le ongo o lo fautuanga file insurance o taba le e se le ta wo ba inga le o le fautuanga foi ama fai ona paka tatu taba le tonu tatu la o mama te pa foi ave ir ka ba ni ai o wo tu wo ngola wala wan mela lemo e ki sa ka ya ka ko ka vale le usor pa o kur pa o ruma a o leisis e ke fiula so elis time ele am se mem fengo fai mana tua o le sida vaenga pa o le vaenga le ai in matanga luenga leo fai o se la vea ele o la matia se soifua e la ki pe akum kanga luenga leo ono lo yeni sio nga luenga pito sida tu le tawa o le mafua anga le fautua ina le tato tunu fai pe la lipoki pe o aku pele o aku le lo temile la vea e te tawa ona fai la lipoti ia tato te tala nore o li si vaenga lo tele na vala o mele tunu a la vea lo sa la ku tau chak ko so ya ngom sa fakang e li si mele kong ye for pi finga ye wala nga o li si le vaenga se o le kaimia le veita le se mang ke vai ke lo tau chak e mumu aku so le kamanga yo pa la fautuanga ma fainga fa aku le tavali au tafole wala
Fatu ina ai fai se fufuanga fai na vese tu tava. Ai awalavange e fisidi mo pete yo yai. Se ia vanga na we e si la fia la fai walu pomonia. On ko ka. Yo. On ko ka me ko se ka vale o I la tau se si to tu. Wa ini so lo la mai soli. A Maria inkiere por parangi re por Samoa le ko so la ka vale ko ngo se la ka la. La se me mtanga lo ngale le fen fai de. O le winga la o se no ngani tu manu vau. Ele ise me la fa topi ele ave se no la ta ave me la ve ta ave fo ele it many you to trucks se ia vanga na o lo poloka la wala ona failo se nga yo inga ave ese mal awala o poloka tu ia tafa se me la fa kope se ia vanga na u fa pe mantanga lo nga o ka vale le e te tauna ave ta vale le o ile no fanga le po lo toale fa sisu nga le e ko kongi la le vai nga le o le taimi e ke fa pe ko i ka ko tow truck ko so la ka vale ia e no futa pena ma sauni e fa yes ka un ka vai nga le ai ma fa yana e fa ntanga lo nga le po ila to la tu le verte mine ka ki e pe la ka vale pa wona me fa me i ta fula wala ia se fi sa ngole mu ale la wala sa ilisa wala ba ko fa ngo fi de vai ma fa tangi se le ta wo vai nga e wala te me tu puel fa la bla o ke minga so la ilo ngona ni tu mo po le ko ai fe nga nga kupu ar fa la bla tu ta vale la vel ta vale o le laki be a fa le fa mo lia ya ni e to mo wane manan tu mo kwa ki ni ar fa le ko ngure wo o le me mo tu na fa o le me mo vili le o pe vili mo le fo fa le mai po le me a fai o le isi sio manua e lua me te fai te vili le ole tas e fisili ma ia te oe fo mai leo po le ma e ka ulo le tangata lea o le la vea e mauti noa e alo mtanga luenga leo po o mtanga luenga fale mai o nga fise o ka ilo vanga le korua o mai whaakas mai whaakas te mina a fai e fai lau whamtalanga o se la vea e fai si tu ngā maolo o lo ia te si tu tonu wa mau e fere konga kawana o ko meki a fo ili longo o tawana fui muru te mina o mai ko koru dol vahenga lea a e wa tato te whaatali se i o ure whati o nga vidi mai lea wa e peona e ta o te mio solo o ke mira la verkava soli ele mau tonu lo ma fo e ke o akuru fale wa ngalo isi me yan kukupu mari o fa tu anga la vaia lava pale ma lava lon sai ko mara ikikia pili lo yan janga lunga le fa so fa mtalanga pe a faile na ile o fa madu li setas a fa isi se manu wa ka kaskas o ke pol tasi o ni me po fa mon muri pili kaskas e va ve mau tu se so animo le ling o le mai ale masi now you la yan tu mo va o ani vai nga na mo lunga i fa mo ngan tanga lunga le dava yaso ya e pe fa pe fia mai fo ia le tau lo mo wa ima ngai ka willing ko o le sire vai nga e fi va tu lo fa malo se manu le tu la le fiafi o le vai aso nei mar vai aso len se va tu nei o vai aso fa manu yanga ya lo ma fa na o ta tu tunu le ana fa o mal kolisia leo ya le fo nei ni si o lo ainga la tali o se uso le ile o tu le fano Harry tafiti asui le fo nei manisi o vai nga le sa nei le tai au le breakfast show o TV tas le sa ia lo samo le uso le ya sa vadi lilo ia o Siona uso ma le ngā dilo ia o le mana mea fo ipo o le paanga fo ia sa vali o Rebecca Knowles ia ma le tōrua o ma le ngā o atu ko a whākanga kai ainga leo so ia mai le to a whālena e to a tolu na o lātou maua ia le leadership award o se mitanga vo ile ya ulava i te tonu mitanga luenga o no le fa ia uso matua fa fini o le tatu tunu umar Pasifika i te tonu mitanga luenga e me se foi New Zealand o le mana ia o le vaenga le ko a whakanga ko le ainga o se o le fa e vatul fa malo ia i latou ni o latou finau i o latou fa e ainga ia mala tunu ufo o le vai aso fo le nei le sa fa i ni si o fa unga ni si university le sa i fo i se tasi fo i o na Eunice o Lepa Carol Tavu'i Brown manisi o alo mafana o la tunu o ta ua vaenga lea
ona o le sile vaenga o lo tom film tanga luenga le o manisi o matanga luenga le malu e ta i le whanau sa ilini vaenga le lei o walu la tolu mana i manga luenga le mangia onga ai o le fai sori ngā kula fugo ngā kalo kale me maua ia peila na o peno tau te mo solo le wha malo le i la tau patu le wha malo i mātua ono o le luenga mai ai i le tapu ina fo i ma le whaafai le leina o soifua o le whanau ia ma le lei ia fo ia ingi a fo ka ni ngai le skai me le si makua au wanga ilo ele lo ke o loka o ala mo bon na o le sila vanga lo vai i le vai aso nei ma yulai whaatuputupu la ia le tele o soli ngā tulafono lo whaangaina i le ava malosi ele wingo la samdanga tumaro fala lave fale ainga o vesinga fale ainga le ava malosi o pule le ava malos so o Taavali o Angapo ye ni sur tato watu nu le gavidi ya kulelo ya ke o mau wala fewa onna ojo ele ngata le na o tele o vesinga i fale kalapu o le ava malosi la o tele fo ionisi o mafutanga fo i o lo faia bevesi o le ava malosi o lo nawinga o lo faatuputupula ia pele pule le ava malosi o to tele o tato tunu le lo o mafua i ni vesinga o lo va ia fo i le anu mawalunga pe i la tau ele o fia kuku le o lo pe afa ku le o le la valo o fai e tulinga le o mai la tau ia o se va inga fa no o no lo ia ini si o mea fale po mea totino a inga o fale a gaina e au fiai fale pa o fale la vea koe marka vale la o le vaenga pitosino po pole le mtanga lenga la matia ele saunga le mu o isi o lo feo ai le awala ma lo lato soifua le angara pa inga o ia fia pa ia ri tumano na ia fit man kuai ave fam singo ia o ave le ia o fotuanga fo le ina tatu ai ngai unga pa ia ole fa ai se ka wor pa mai pe fiere me fai ona ave le to tonu o le kalosang o le di Siki le po le invoice le fa ta si ai ma mo lianga mtanga lenga leo mo fam singo nga kongi o pa le ole po le Taavali fo o le vaenga la nai e fautu ina tato tunu fai lo kup se vaenga fa penga ba ka ngwa sa ili me se ko fai o se fale o le housing o te tau na longu e ia la nganga fo le lo tato se ka ke lo fai si kama fa kamala fo diskai mi ma le skai o lo va ia fo le totele o ano ma fa o lo feo i le ngira seki Totally. Fai o kele. Matu a fa mon muri. Kua ele lo fai lau i na yo walo i maringa luenga leu e fai marwhakika inga leu e fai o le kuli o ka meki o e fai kavari. A le ngira seki. Ai mi se an kuli le whakap. Ioi. Ia anuan tuno le whantam. Solo muri mai kua sau so Alex ka apan. Ia fi ngau o koro margakar. E so lai seng. Ai o so mai lo margam kiki fo i le i fai lai seng. E wa kere king. Ele ia me ke fsiri for me. La me al taita le wala vela ka vale ka le se ka ke le o lo le se ngo le se pu elaka ale ki fa ko mai le se pu elaka bilim tanga luenga le lo e ye le taimi e musuar kanga ka e ba ku fa mo ya te oi ono le masalo salo ni stulang se me pole le vaenga pa wan me te mana mia mtanga luenga te faia pu ele akor ka vale pu mala akor kanga kalia e fa mo tinore le wale si le mene mo pu e ko ngel la vea ngel ka valor kinki sulima sulong kausanga ai or kai me fa ye fingo nga sa o le kamalo e sulong kausanga o le tama o le tintitilia ai le o le kamalo le kamala kun ka vale pe la le o le manatua se lo fa ngor ke fongi fa ngor te mingi wa fa solo ako fa tuanga la pu elaka pu e mara ko ka vale bili lo man tanga luenga le e ye ni se la tono vala mai fo i wa le mele lo ku pungi vai aso malo vala o me tatu tunu la ver ka vale ko e kangiskingi ni se me ke pole o longa fa kamala a tonu le lei fo le vala o tanga luenga le fa isa o inga ele ngata o tintiti por ta titi le sale ka fa a ma ku wai o lo pomoni ya o lo ye ma tu lo la tu fa tanga ina lo ma fa na e o Taavali ele nga kai fai fakau ai o ida onga e di ka un ku pure me e ka ke vai ku foi le le ku mu ko me ki o le korisi e ka va ona no fo le o te ma fo foi le a fa pe o le
e ka ngai anu maraka karangi le full license sa ole I'm very restricted. Ngau ka kor ko waing. Tanga to. E ole ai le yara kula fo ngori ku mo. Ko pa mi. Ai sa ole yara u tarenga so. Ole ko vai ka ya o ke na ko molira u fa ngau le. Alo ke vai ko ru ka me ki ko kosa uma ia o fa. Ai ola ka vai. E ring ka me ki ra ngare kas. Wai le se ai nga ka fe ko kosa uma fa senga ka me ki uma ia ko ru pe ko fa. Ole vai ngon tulafono le e la vea il tanga tali. Mana tua o alo ma whanau ia e le te tau na pena tau. A whai o le ise lunas. E le kamu whelo kama kikiri ka avali. Ngau ngai. Ngau ia. Se ia vangana. Ua o ma se tangata ua o ma le lua tausanga. O ia te ia se fulai sini. Ngau keira talwhata i ta. O le kama kikiri le ua se fumale ono tausanga. Le uilanga luna license. O lona usa po lona tua fine le o se fulu valu tausanga. Le o ele fulu lai sengi. La kia unga whakas. E o kei mai ngane. Ai arwaku na raka mai kikira taha whiele o leo. Ai o mai whio se me oilea. O lo wainga api o le maori o le whiki o le inkia. Le haila. E le eise wainga whapea. O lo nawinga. O lo whio imwhia ave ianga uo. Pio nei ta uo. O le restricted lava ia. O oe. Ma tangata o lo ainga o lo whaalango lango ia te oi. I vaenga i e whaonga ina. Ele ta avale malau ngā ruenga sosani lo ainga. Mawana le sala o ye kongi le sala le tumunu. E alu o le sala la tavani. O ye le vea i la tangata na ai le avano e mawhaina whaasota i e matanga luenga le ona le tavani. E winga le whanau le lo whio ili ni lai sene lua. E mawhaianga a wako ilo mare pepanga le ka o le directive a batu leo leo. Ua whaasai o e toma. Ona e toi whelua i sta avale se i vangana. Wa maolo lai sengi kakau inge whaonga inga ka avale na oi. Po lo fu lai sengi. Te le la la fianga walanga la po loka ilo la koe whelua kam kikiri ka avale. Wai maolo to solo mtanga luenga leo leo. Olo i ini so tato tunu lo walau mai se wha mon. O lau ka malinga awe lo wakari ia loe lea o ngā le wakoso. Samoa, e le ai sau sosangi hau i le vai. Angona, o le mafuanga. E reo se mea furka ko por karampi. O le hai wha manga kui vai aso uma. A whaila ua amele sa, ele matanga lue ngā leo leo. A ngā sa si la fio o lo wakari e se lai singe po se ia fo. Wha maruru atu. Ai sau lo ia o ke vini mai ia kia. O e mau ki ngoa, ele mau se sosani atu ia tia. A fai o ye se vaenga o mau ele sala lo walo e fase la kala ona ese le sengi la felo ai awa e alu to e fai le sen e alu lo walo fai lo la sen e pas aulo ko kongo le limas fulu ono aso po le lus fulu walo baso ia e ma fai la ngai vini me kia ko ke o mai a mai le sen o lo walo mai male sala yo am failo la ile nga cancer se ile sala o ye le mfenga e sua ku tumarwa o mai le faina osi vo ile le sa de ese me fa pe ku sa pe ke au mai se di mas fukala ele mfai ile kairo mo ile fa o va nga na le lo tu pul termine ma si me ta una sila to ai ta to matu fa ya si mo o le mafo fa o le fa na ile fa foi no lo na sa pe a tutupu fala vela ve lungo la wala ma dilo ele skamiki ele ofana uma se man va ia kulo wa fero longa kengi kire sa vali la wala mikaro solo na ngona mimita ele skamiki ki ve kulo ki pele sta vali fi miniro ele skamiki ki ve kulo o sa le ska vali manga o ye mu wa ye ni momori pe fa ipa e te tauna tala no le fana ile whaonga ina. Ma le si vainga, o lo ia o onga for defensive driving. Ka ilu sera limas fulu e se kau whapenga. A wheit whanau pe a wheit mana o ataun wheit whanau i tāwale. Ia lava so lātou to mai. Wa ke whaia, e o ia kia ulo kere o lero te mine. Wa umona wa o ina unisio vainga whaapitoa. Ili le whaafoi ino le saa. Pe a o le keimi o la kupu sa o lafi. Ai o ar keiminga, soli. Ko ke ka vale a loka mo ke minga e ye ale na ngona popole de telo temi pe ha ona tupu fa la e fika fa ma fa la ye I fa na light ele ton tupu ile vai on ma fa fo le ma tu fa mon mul ma fai ona e mo li al fa na ma ga a fai nga le lenas awa
alu e momuli whanau, pe pu e pasi. Ole vaenga tā uona ni tu, ke lo pasi. Ia. Mio. E nei pio kako e misiro pasi usu isi kaimi. Lia. Fofonga. Ole tifu lana vaenga lo ye, a whai whanau fo le wa ile fula sengi. Le se me pole, a le fautuanga. E ta tau una whai insurance o ta vale leo whai whanau mo tātou ai. Le lik malo wha, ia. Tantu tala no ai pe meo solinga tulafono ni tumunuwa. Tau tinga ni solele mata upule au foto anto ya lia imai. Ele te mamala na fana wutu tolu le se fulu valu masina sole o le foto anto tula imai mata upu. Mfeo ne fa pula mai le mafu anga ia ai o fe foi le mele tupu mai le tantu fa fita uli. Mana tua. E yere vaenga te tauna sila fia o tato tunu i vaenga o tulafono. E le wha apea o walu. Ia. Ai pule ala i leo o e peke anu whea via i soro. Ai le ta ua i le atunu upe i lo ainga. Se me le koki wale si le vaenga le utupu le vesi te mini ma le pole mtanga luenga. Mana tua o le na so na reilo mo mua. Ia. Ia o le na mau me mtanga luenga a leo leo. Le na mo li e le wha mai mau wina o vaenga for resources i le sueinga. Ai le i le iloa. O le mafuanga. E le ilongo ina e le uso le alo na tōrua. O mako le mako ke o mau ke mo le rua vai aso. Ke ia ngimo. Ke ia o kukua ngimo. O le rana tu ua tu i numar whamisinonga. E tali mo rianga ia. A ke fuko e ngimo. Mana tua la. E le o i loa elo na ainga. Po o whea la ua o hai. O vaenga la vai o lo fautua ina le tata utunu. Lo sumar whalo i tu la wa e le wa aisi si o lo ainga sa tōno nofo whaatasi. Pe ma sani ona tau whailoa i au e vai aku lusu wham i tū la ule koe fo i marifale. Wata tau ona whaia se li poti. O seisi ua leiloa. Po ua misi. Ina matanga luenga leo leo. La le tau o le lusu whai tū la le ari tumuru. Mana tua. E ye nisi o tātou tunu o le ke fiu karwhai ke o ka ua. Tau ke ngu whakasi ka whale. Manga i o ka ainga. O masani ala i lo walu ke whainga ruenga, mai sau. Ia, sau, ia alu i whainga ruenga i o i po whek whainga no peke ke ka whao. E te vili mai a uso. O ke polo wa ule i, lai o ke lai mo so ta inga. E elu ni vaenga wa sui la wa aivu, le le po o ke au, e le ko sau we e ruaku wa, le eise telefoni mai, le eise text, le aima se so ka i se silap. Po se tala e whaapea o e wheke arwai. La aku le lusu marfaitu la langa o le vale o lusu marfaitu la. Te le leva no te toi fo i meile fari. Ai a fai e lo lusu marfaitu la lea o le ai. E iere pa pōlenga i kia usole. Pe iere me wakupu. Iou nā la ngona whaatangata. O e pole lo. Pe ia o risi vangaro lo vimarka i tato tunu. Siki mari lo fingano. Sior ka mauranga ngau sior ka whaingaru. E maanga varkoro ale wake eri vaire isau. La ua a makanga popoli ia o fautuanga e whai tātou tunu un saira kiki e norko inga po sau paka i sisi o lona a inga ta whao ai ingu waisinga awa po la se vaenga se ia vanga ngā ua risi aso ke vini mai o le ua ako le rusu mawhai kula le sau le vili le text o uma wha ona sa ili ona a inga mana ua e leisis wa yeila wha lawe ukupu wa yeile masar salonga o ye fa la vutu po ise meu o fa lito e fa tali le mtanga lunga se ilonga e anton lus ful fa itula futanga yo ile tau sa ilista tali tau sa ile le mana tua o le lus mar fa itula le avatu mtanga lunga ya te oi ko lo lus mar fa kula le isa tanga tolo ai ba ko so ka ime on nisi o tata utunu o lo so ta ime mtanga lunga nga lua kwang e fa le ole le lima kausanga po le lua kausanga fa Pini mai do. Okay. Ese me polei. O lus mar fai tu la le ba tu mtanga luenga. Mo ila to o mo le ma lo si man mala ma atu to. O le inisio tatu ai ngolo i inisio o la tu ai nga o le i ngase o le ma fau fau. Mari. Ale wa ku fa le o le sis. Ele o ke fa ka le lus mar fai ku. Tauna vili man mtanga luenga. O peila o le case la le i o le tamane man fana. Ele isi se ini man o nga fa pitoa. Le fo ia malo si amal fam kalanga ning sa mombo. O ka ko masangir ko ngava. O no winga.
Aku ue ainga lusu marwhai kula o le fo i mai do. So ta ima lo mtanga luenga leo. O le kai mea soka mi mtanga luenga leo. Mi ngoi lo mtanga luenga leo e whaisairinga. O le lua vestal weisa i eise ainga na walau mai. O le lato tamai titi e mawo i le mai fo le autistic. O le li i wa lima tausanga. Ai o mele ainga o fiu sue. E le i whaatali la le ainga. Penga o se lua pe se fulu suli min ke lenga i la ainga. Bili lo mtanga lo nga bili lo mtanga lo nga leo mingoi lo mtanga lo nga leo o le sifa utuanga tato tunu ba ai mo molo la po lo ma ka siaki uma wa le ngo ku mtanga lo nga leo ma wala la fil ka poki wala la fil ka poki ia mana tu ona ya lo mfana u yo lo ilinga sanga se o la to ma fufa u e te le yo le afianga wa le tala no inisi o le fautuanga la tato tunu Siaki umar fali. Siaki ka poki, siaki pusa isa tulo sa mo fa fanga. Fai lo e mauti noa o le ai. Wa te taulo ona vilil mtanga luenga leo. Ai mo i la tong. O lo fuafua. O le aso sola ese mai o lako a inga fo le koe manga o tina apo tama. Fa mo mole. Ka wanga i vilil mtanga luenga leo. Pe a e loa ke o e masalo salo wa ka bo pole lo ainga. O wow. O ke leo leido. O le ko fio fo ilo ai e ye na va nga fa yin mtanga luenga le pa le fo tuanga marta sanga mtanga luenga le ya te oi su mai pe ke fa ka ni mai nga se o tu mtanga luenga se yo ka ko va vai o ki ki ro ko si de mai o nga ke soi fua fa soi fua ku ro e fa no ko e fo si ana mtanga luenga ka ko fo ida e fo si mtanga luenga ai va pe ona fa markinga se o le ka ke fia manga o shoko ru fa marka ma oile ai ku le ko la fa ka mala va ora kinga se ia vanga na fa na right la ta ta wona fa ti no nga nga le mtanga no le ale to fia fo ila tali po la fini ona matua ona fe so ta ilo le mtanga nga le mtanga nga matua a inga metalabo e longo i fa fita le o tu por ka me kiki le o sumar fa so lima so no tausanga o le to fia fo ino na ainga e te tau wa mtanga luenga le ona longo lo la to e yel va nga le na vini me se tasio te malva ya sondi ma ka kongo le fa fonga meta por kalami o lo yel fa fita le lo tupu o ila to ma tutua po ta ma o li i fo u ma tutua la to soifua o lo fai se la to fai ngau marka si fu ka usanga tamaita au Samoa o le lana vili mai le ia sita maria o le ngo fai ia isi mo vili kwa mo fai la fa tuanga mo le duas fulu ka usanga pes fulu anga ilunga so tulafono le vainga e fai tete le la velos pe la ku kingi ki fa kia es fulu ka usanga o le vanga ka nga e lo ma e fai sufu nga pe a fai wa e me serva nga le o ta me fe me sumo lon to usanga e la titi e mana tua o so tulafono le vainga o le fai tuanga mo ila to e ye ai wa so la ese tamiti la iti e no foi fia fai wo i la to match tu ai ka li e si ainga o te tau no longo mtanga luenga leo wa so kula fongo le menga ufai ma o tatou tino fa o akulo mtanga luenga leo fai pe o le fia e ser kingi ki mar ainga por ka miki bil mtanga luenga leo ele le ala kon kanga luenga leo fa sko kala fai e nisi o fufuanga ma vaenga tau on fatini no ngadunga ngai leo le kupu i fongi PFM muriangi kuwai wai ma fai una lipotia la ingole tintiti po le tama titi nganga luenga leo o le ri le ko su ka usanga le fe mas fulu ka usanga mana tu o le sile vaenga so nga tu la fono le italien ma el ni tu e te taula no fai titi o tolo fai le vaenga ia o le si vaenga o ka ku ke fa la fia ka miki pe aso so la o le sile vaenga o mafati ai ni si o ainga o ka miki ki tu lo sa mo mar fa fonga anga ne fia o fia ka po o le fia fo email o tupu tu tono le ainga o le fotu anga ia ila to o ainga le o so la ka miki fai singa luenga so ani fai o ele fia vilina le ainga le tamatiti o te tau ona e wha so ta iram tanga luenga le lo e wha matala iei. Le vaenga le uo iei. O simi le o se furuma lima kausanga le o sola mai o le koe fiango whalonga ainga. E o hatun tanga luenga leo leo.
e fai se whatatanoa. Ma whai loa fo i wale ma whakia a inga rea mana tua la me wha pese umana. A mako kungi whai me mātua o simi o le ufi usue. A mako i loon me leisi. Pōnan mea o mtanga lunga le lo wha matala i mātua. A le umona mātua tala noa. O lo so i fua malo lo ina ma o malo sisi. O le koe fia sau. E sa ili ma e fiso fa so ta i ma e mtanga lunga leo leo. Le mtanga lunga mātua tala vo ma ainga. Sa ili le la ko sino fuanga sa nga le mu mo le halu. O fea la le mea i le ia mātua i le lantou tamatiti lea i le toe mana o toe fo i mai. Po le nai Oe Male Tulafono sifuru whaalo tau sanga o le tamatiti ma whaina filifilia pe no fo le whale po le sifuru wanu tau sanga. Ia, mana tua langa o vaenga ia e te tauna whaisusu anga le mtanga luenga leo leo walanga i jai mafuanga. O so sola e sei whanau ma ainga. Maari. E le ma whaila o na kango kulon kanga luenga leo toe whaafo i saar ka makiki o. Wa a vaku i o le whale e tupo i sisi whaafita uli. Ia e whawhairunga mtanga luenga leo leo. Maari. E avel mtanga luenga leo leo peno ta ua mtanga luenga mātua a inga matalabo. Whai e si fufuanga, whai se whatatanoanga ma mātua po o saonga le mu, tala noi le whanau o saonga le mu. O se fe o le mere ke ngofoi. Wa a whamerika me ki kere ai. Lalo le tulafono. Lavia mātu. Ioi, mai le kuria ka me ki koe whafoi o. Sa ili lo se vaenga mo le saonga le mu o le whanau. Ave i e whamomo mtanga luenga. O vaenga la ia, e tilo pe ieni so tau ainga e ono ave i le atali po le afine. Ave fo ila le ufo i fufuanga la ave yo kau ainga, whamon muri. O me ke aru i o le ainga kai kam wha Amerika me kiki tulo. Tu ule mata upo e whaatino per susu inga manga yo inga o whai en mtanga luenga a mātua talvo ma ainga mtanga luenga leo leo. Ai ur koe aru ki ngai o. A koe aru ki ngai koe kam whea mailang kama. O le ale mele Oe Male Tulafono. Te rer vaenga me whai ona whaasaina, me ona whaasalaina tina. Mai luna toi o mankuala. A whai lung kala ngon kanga luenga o ile a tau ainga le ile a tali po la fin. E whai se vaenga bo se trespass e tau fin matua lea. Ai se a, pui tele mtanga luenga ili saonga le mu o le whanau. O le tele lava lao nisi o whaafi tauri. E koe fo i merka me kikire ainga pe amun muli uma whai susuenga. Ma wha amauti no ai. E le ai ma se me okupu. Orka me ki ufia ka. Ai lo vaenga o wha amaunia. Na whailo leo ni se fufuanga mtanga luenga leo. Leo whata sema leo mtanga luenga na malo mātua a inga matalabo. Ma whanau. E whai e ni se o mōdianga po hafi o ni se o porkalami. Koe kau wheko se so ai ma whaale le ira a inga rea. Lele. Tanto e fo ila in tuala mtanga po le tamale ma le whanau o toto. E awai e la iti tamaitu ilan tamaitu awantu fo ilele. E fien tula ni vaenga le tulafono la la vele le tamala ila ia tau le tina o tamiti. Ia, mana tua o le wa ile vaenga le ka le parenting order. E ma fai ona alu tina le apale le parenting order. E ia vaenga e ma fai ona apale le tina le pe on tatu ta o le protection order. Le avi ai. O le sile vaenga le o lo ma fatia le tina. Ma mana tua. Ele o ye se vaenga le kula fongo fa perla tama. O ia va ingo ka mai ki lusu mar fai tu la. E ai atu tu samatua. Ile va ingo le whanau. Pero le vaenga le fina o mai le tina mani si fo o lana whanau. O le oke au ku o ai le ka ua mai. Te le la vaenga i ma whai una tala no ona whai se whai tionga. Pe apala i le tina i nisi o vaenga. Inga ia whaafoi o le sire vaenga le ua po le ntanga lunga. Ma le fōringa mai. O le ola ka ngaka kulo. Wa maha umau erke le resources ale malu. Ai, whaingo fie, sa ka wanga vidi marivaso mo whape mai. Maha kuli mako ke i fema. Ai fōringa mai, o leo ua whai malo na sila fie malo ngai loa. Ua ngā wha mai mauar kai me o leo mane maro. Ua le mana o e toi a maila na whanau e maa futailu na tō lua manisio le whanau. Kere nara vai ngai a fia. O rongo winga or ki miana e mau or ki mi fui ngai loka ilu. Tiring! Kuala. E le whapea fui lai mau loka koe mika maiki. Mau le ia le mana o mtanga luenga lelo. Ai a maile whanau e ave o i a inga. O ngā la fui e te lele a fia ngō mawhau le whanau. Mai me se fui le tina ma nisi fui le vaenga le whanau. Ke le i o le a fia ngā le wai o no ua le aise mafutanga pe sa masani. O moku ala o kamale se fulu van masinga. O le tatalo.
o lo maua pere so fu malo lo ina le fana o le mako nga polinga ye se manu matato tu o le matu talo sia ia maua se taimi to fa ta sia le ainga le a lo maua le fana o sa ngole mo me o lato mai inisio fa fita ai le i tau nga ina le tempo kala mil ne fa fi tu murva tantu talo no pe le mata wale tas o le lai le loal te man nei ma le whanau tono ni sila. Ai fa pe fea pe a misa le unungali i nei au kilani. Tango atuan tina tu tongi le panse se ocean tama po o lana whanau. O i au skari. A le no fol te mai nei. Makwane i loa le mele tuke i ale vai. Sole. Lale wa po e mai aka i au skari. Fa mai la tulafono le hale ai tau i le vale. E ia le malo si anga fa tulafono ni usile le vaia. I le fai pa anga mai sia tunu. E ma fai una toi fa fo i mai ai i le tama i titile. I le atunu una fana wai. O le anga fa anga ni usila, Siki sengi ni usila. O no wala no fai fam talanga le mal fa mauni. O lo yeni si o keise sa tupu ina i tau sango ma vai. Le ana solo ile tina ma ave fa solo lang kap so solo o stadia ko ang mai sa o ingin sila na fa ta milo at ta wana to fo i mai lo la o fa sira finga ko la o mo fam sino po i ma wina ai o lo o yai va enga i ma fai la lo tulafono ona to fa fo i mai le fana i te ton walu po mongia a fa big fa ngawingi o kanga ka hu sila a faila o lo fotuanga faila le ina i o tatu a inga o lo ma fo i vanga fa pia sa ili se fotuanga mai se lo ia o okay o e lo walu ma ave lo walu le ia wa o Siki tu mo va mo fa fonga ngala e ala ngo fa i o la fa i lo ngorik saule ara i kar ka ma po la fo i kar ki irkinga e an ku i fa le lunga fa ma ia maka na ia mele la fa ia ko kongi no mer panses one way au skari e po Samoa e ma fai nga au mer kam ki mai Samoa pe a ver ka pero ta ur te mo solo vo ye ke se so ma fai na to fa fo i me ye fa na ni e ye fo i va nga te tawona fa malina e ye va nga tarafa te a fai o ye ni sho va nga le o sai ti ele tama ele fa ele sa wa ino ti na mal fa na pa wale la wale mfenga ro kinga e se fero la ko so i fu faila i vaenga i ona avele tulafono ni i family ni se vaenga ai lo utele tonunga ma lo mal mai mea o loa ma le tupu o lo walu ma faaso la ka mai Australia po Samoa po America a ka mi ki tangata nu ine me ko fa fo i mai i ke si wo vai o ni so la to fa na o America le so so mai ni e le ke slenda la ta mai nei ya so la mai Ukraine po Iraq e ko fa fo ia sa ule talia fam sinonga e toi fa fo i tamiti i le mea na fana na o i le lato tama e fa fiampe a fa i o le fa fo inga lea i la matia i le o le fana ia mana tu e iai vanga i mawhaiona e fina wina le fam sinonga i mafuanga te tauna fa maliina i le mafuanga o e fa iai le yoinga o le mafuanga fo ilana le na watu fautuanga Samoa fai le sa fufuanga fa mautino o game e uma fai se lo ia whanau, whai sau lo ia. Whaali iei mea lo tutupu lo ai. Whai lo iei lau pelingi le la whai. Wa awhai mai lo ia. Seu mangu. Aua kia ruma awika me ki Iraq. Ia e ka kauanga e usta ia le vaenga. O le vaenga la le tauna mate tuina tato tunu. E lisi vaenga le i ngā vidi marika kua kungu ua finka o se meo le lua mate ntarwai. Wa wo kau masaro la asoro ko nu fasaro la whanga wi Euskadia. Sa o fautua ina vai se loia. E ave se la ko a ko ngai mafai ona fai se pora alert fo le. Ke ro ko le fasaro la ko la femai. Ele mafai on ave fa fo o ina e te tau una sile le tato tunu. Se o ke ngu fo ai. O ile kai mi fo ile ke ko popole angi. Wa ku wai. Awa o tupe fo ia fa atino ai. Nisi o fufuanga e toi fa fo i me e lau whanau. Ma nisi o vaenga o lau fautuanga la. Sila te toa ma wa aini fautuanga mai a li i matamai ta ilo ia. Po le malofo e mau o sef sosani moe. Ai le fa ia vaenga. A le vaenga au kua. Vidi mua kanga luenga le lopa e fa ini vaenga o la mati e lo so e fuitono lo vaenga. Fa ia lo la ilo fufuanga. Bueno, tem tu mano. Tu já se alu Siki le
lima mo me sala vo I lungo wala wene le kongi e ongo ka e mo ir nga me ka fir ka me va le mo sala le kongi mana tua e o lo la usala o lo official from Sinonga ke le lava ngoi den fenga ko alu wei ioi o le fautuanga fu ila le fa tato tunu ona o ye le tato tunu o vala umbai o uma ko kongi de pasese wa wa kula alu e ko fa fo ime e sea la wala fo sa ko I fa bisinga o le airport oi wa le ma fa yonga ya dunga keringa usala al fa ngo fia ese man si yaki mua le official fa Sinonga po yengi au sala. Fai o yengi au sala. Fai se fetuna inga a matana tongi au sala. E ora kai me ke alu oi. Seki oi. Ele one melo lo woso e alu anga e ke ro au sala. E paule la fo o ka ofi oi. Lua. Fai te sila fi o le fai so fa Sinonga ngi sila. Au ke so la fafo. E ke sola loa fai lo fa Sinonga ele kula. Fakar kali kemi ko sa wa ko fulur sin lo na vinga fai e ke si la fia o lo malo fam Sinonga kupo mas fa la fa fose o la fautuanga sa ili fam Sinonga po sa loia se feso soni e mai se tempe me fa ko lo ku fam Sinonga o se fa la matu ya o lo tupu e tauna e alwa lua fai e ke ilo le o se fa la vele la le ka usola por que ka fa le lo malo fam Sinonga I le masina le ke arwai por be aso foi dia o la foi tuanga e ka ngai fai mo mua se fuanga fa ngoi mo pe fai ngai wa ke aru ese ko lo mangi sila fai lo fam Sinonga ele sa ka ko le usa o or ka ko mure ke o ke la pisi ave ke mo sera vai ngai te tana si la tato tinu e ko sara wo po aka mai ole ele maka fanga ma ngai ora nga ka fa o aro ngo inga ngale len mai ipi di marpa mo maluru po wei ya wa fa fonga kui awe ke sola sa we loe kandi po nga e va pe vie fa il vie e vorki me ka fa ngo ia awon poko so kula fo ai muswe modi Antonu tanto o mai si o le tanto por kala me nei va ngola ja fia tu mo va ya mo le ntulanga fa tu tele e le topati mai fo e le tanto por kala me mo mone o masina o kuso ya wa fa ya si o le masina lima ya ona va ya solo domingo ya e fa pena la vo no long puyeli le tanto tu ja I vainga fo Tulafono tau na manga funga fo ya ya mo le saunga le mu wa le ja fai mia ni Tulafono ya va pe o le mo kwa se ku e pangale ya o le ke ko fa po ai la kwa diska ka so ana ka va le dai mo mo te ya o le mena te ina fai lau in sho ya tau me nei mo wi ya la singa tol ne ya fia tu mo va me se foi la ngan tul fa ngol riva ya te tu le tu lo so fum so man tu wol to I finga I le va ya so asa va mo la kan sa pe me finga sia kif ya pe fiangi outstanding isa akonga I or ka kom kangaro isa ako ya solo ako ko ye pe kasi de sala solo ako o vai ko suila kari o ka fa tai se manu mo la no de tula fiafi tai sa mo la fa fanga ya mo le tolo fanga na yo ainga mo wo foi fa fonga me ne fiafi ya se mato kali si istam ki mo sa pati da so tayau ya mana yo ainga foi ya to fa sa tia ma ya va ponamu ya fa pe fo to fa sala ya lo fa tia do mal ainga o le si le va ainga ta wi ta o le uta wa ya na yo ainga ne fiafi e ele kaimi e sacrifice ai pe te le vaenga e vala I matu o mafana ono lumana ono ta ile o le pali no ta o te mosola ngo fo ingi ngo fo ma ko oskadio ai se di malo ai se que come kilo ai se kene finga fai ai se le vaenga ai o ila ala mai fa mauianga o la talo alo mafana o talavo sa ili se mea nga mo se lumana I o malainga e o ke feso kunga fo ngoi loka I le mafinga le skaranku ja ko ka ko korisil no pe mawa
Mau pa wale lo po lenga nga sei o ki fale longa ulu ku Samoa. Saulo la ia le fa kadia uma aver ko risha. O ye sa le ulu fede de lo. Sa fede. Ai lo fa te la tu tatu te no. Ia mo se weekend fi ma se weekend manu ia le lo fo le tua. Ia tatu to fi lo ile vai se fo ia fa manga no foi la tali pe foi se. O ia. Me le pe ia o isa ko ki se fa fi sa ko ile ko Samoa. Fa mu ia le tu ne fi ia tatu to fi lo se fo.